Cześć świętokrzyscy grzybiarze. A patrzcie, góry świętokrzyskie. Miałem być godzinę w lesie, ale nie da się. Po prostu się nie da. Las nie pozwala mi wyjść. No i trzeba korzystać póki są, bo nie wiadomo jak będzie w następnych latach i nie wiadomo co będzie we wrześniu. Trzymajcie się, pozdrawiam Was ciepło. Hej!